Yoo, ali yamfa m bulu. Ŋa record damuta le, koolu ye a kuntu. Komi n naata doroŋ, Basse constituency koolu, kaatu ɲiŋ forumoo, a dadaata le pour ka ɲoo kalamutandi, Gambia diŋolu dammaalu, ŋa ɲoo kalamutandi, especially moo muŋ dila dibiti bankoo to, i ye kara la kibaaroolu naata la je meŋ ye a loŋ ko wo le be kara la moolu kalamutandi la i ye a loŋ muŋ ne be keeriŋ. Ŋa ali bee kontoŋ, moo moo ndiŋ, i too kendoo aniŋ jamundaŋ ɲiimaa la. Janduŋ bii, m be update meŋ ke la, a be ke la kaŋ saba le ti, fula kaŋo, sarawule kaŋo, aniŋ maninka kaŋo. Muŋ na dammaa ke kaŋ kaatu, m lafita moolu mennu ye a moyi, i jamaa baa be ɲiŋ kaŋ saboolu to, i si a je, a si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i si faamu nafaŋo la. Wo le mu muŋ ne ti, jambandi kuwo koteke. Kaatu jambandoo niŋ i ye a je n ka diyaamu a la kuwo la, kuu le meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le, niŋ jambandoo na bankoolu alihaaloo kamma bii, niŋ a maŋ soto senoo, a buka feŋ nafaa moo la. Aduŋ niŋ senoo maŋ ke a ɲaama, sotoo maŋ ke a ɲaama, wo ka moo tu jee, a ka moo bee le batandi, especially doobaalu. Mennu ye a loŋ ko, i buloolu maŋ koŋ meŋ baake, aduŋ i jikoo niŋ bee be dendiŋ senoo le. Yoo, baadiŋolu, komi ŋa a loŋ ɲaameŋ, m be taa diyaamu la jambandi kuwo la. Mansakunda, kunuŋ i niŋ leetaroo fitita, i ko i ye jambandoo daa talaa le. Bari komi ɲininkaari foloo daameŋ doroŋ, jambandoo daa si talaa ɲaadii, niŋ a tara jambandoo waafita seruŋ, bootoo waafita dalasi 700, ɲinaŋ bootoo dalasi 2000, komi a be nuŋ 2500, saayiŋ i ko 2000. 700 niŋ 2000, jumaa le siyaata? Jumaa le siyaata ɲiŋ fuloo kono la? So mansakunda ye moolu le kaŋ at that side. Number 2, fulanjaŋo meŋ ti, wo le meŋ ti ko jambandoo meŋ ye a loŋ ko i ko bii i be a waafi kaŋ dalasi 2000 la. Wo jambandoo maŋ ke ɲinaŋ jambandoo. Jambandoo ɲiŋ naata biriŋ seruŋ. Wo jambandi kiliŋo le mu, hani saayiŋ i lafita i ye wo le daa lafaa ka a samba fo dalasi 2500. Biriŋ moolu diyaamuta, i ko i ye 500 bo jee, i ye a naati dalasi 2000. Bari hani saayiŋ feŋ maŋ bo jambandoo daa la, kaatu niŋ i ye a jiibee doroŋ, siidulaa wo siidulaa, dalasi 20, i ye wo le bo jee. I ye meŋ lafaa nuŋ jee, i ye wo le bo wo la koteke. Bari i ye a lafaa le generally ka a bo naŋ dalasi 700 la, ka a samba dalasi 200,000 la. Bari muŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ ke, muŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ 500 faŋo bo a la, wo le mu ɲiŋ ti ko, député buŋo, m bee le ŋa a kalamuta waati tambita, député buŋo, diyaamoolu fintita meŋ be jee, Latrikunda Sabiji la député meŋ keta Yaya Menten Sanneh ti, Honorable Yaya Menten Sanneh ti. I la committee ɲiŋ meŋ be, select committee meŋ be siiriŋ senoo la bundaa la, wo le ka senoo la kuwo, senoo la bundaa jiibee, aniŋ ministre meŋ ye a loŋ ko, aniŋ moo wo moo meŋ marariŋ senoo la. Biriŋ i ye ɲiŋ kumandi député buŋo to pour ka i ɲininkaa ɲiŋ kuwolu la, i taata jee i ko senoo ɲiŋ, astafurlah, i ko jambandoo, niŋ i ye a je daa seleta, i ko komeŋ Ukraine niŋ Russia la keloo ɲiŋ, wo le ye a tinna jambandoo la daa seleta. Bari m bee le ŋa a loŋ, jambandoo meŋ ye a loŋ ko wo le santa biriŋ seruŋ, wo jambandoo ye a tara le Ukraine niŋ Russia keloo maŋ tara jee. Anduŋ Gambia ka, pour ka jambandoo naati jaŋ biriŋ seruŋ, wo ye a tara le siloo be yeleriŋ Ukraine niŋ Russia niŋ Gambia teema. So wo kamma la wo keloo maŋ feŋ ne tooro, ɲiŋ a maŋ feŋ fanaŋ dundi ɲiŋ système kono meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka jambandoo daa lafaa. Komi m be meŋ fo kaŋ ɲaŋ wo le mu baadiŋolu, jambandoo kuu le meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le. Anduŋ banku diŋo bee ɲanta ka bo wuli a siŋ fuloo la. Ɲiŋ jambandoo la kuwo, mansakunda ye moolu le filindi kaŋ, i maŋ lafi ka kuma fo, kuwo fo moolu ye. Tappaleyaa le ke jee, tappaleyaa meŋ ye a loŋ ko, i ye a loŋ ko député buŋo ye ɲiŋ kisikisiroo meŋ damuta teŋ, a be naa le malu baa la la mansakunda kaŋ. I niŋ boroo fintita pour ka député buŋo ɲiniŋ, ka i lanfundi la wo dookuwolu to, ka i hakkiloo bondi wo dookuwolu kaŋ, i ka i fanke komi i be doolu be ka jambandoo daa la, bari a maŋ ke ma, i ye feŋ ne baa la de hani. I lafita député buŋo lanfundi la dookuwolu. Because jambandoo ɲiŋ faŋo la contrat dii ɲaameŋ na, a maŋ dii ɲaa la meŋ ye a loŋ ko wo le seneyaata, wo le tilinta. I ye jambandoo ɲiŋ dii ɲaameŋ na, a maŋ seneyaa. Bari i ko i ye meŋ fanaŋ bo jambandoo daa la, a te ke noo la, kaatu senelaalu te jambandoo saŋ noo la. So m be meŋ fo la doroŋ, moo bee, Gambia diŋo bee le ɲanta ka wuli ka loo a siŋ fuloo la, senelaa ɲanta ka wuli le ka loo siŋ fuloo la. Kaatu jambandoo niŋ a 2000 la, niŋ a tara i ɲanta ka bootoo saba le saŋ, a ka munta ko 6000. I la maanoo daa, i la maanoo meŋ ye a loŋ ko i be a domo la wo daa te jee. I la sukuuroo meŋ ye a loŋ ko i be a saŋ na wo daa te jee. I la tarakitoo meŋ ye a loŋ ko i be a joo la pour que a ye i la kunkoolu sene wo daa te jee. I be a je la ɲiŋ samaa kono jankara meseŋolu meŋ ye a loŋ ko i ka naa wolu ka laa i kaŋ wolu daa te jee. So, niŋ a tara i ɲanta ka julu luulu, julu wooro, julu woorowula sene, anduŋ i la haajoo be jambandi bootoo naani le la, a ka munta ko jambandi bootoo naani wo be tara dalasi 800 le la. Jambandi bootoo luulu, dalasi 20000. Mennu ka ɲoo sene, i be jambandoo meŋ saŋ na, a be taa la bootoo 10, wo be taa la fo dalasi 20000 na. Jumaa le be ɲiŋ noo la, moo te a noo la. So, wo le mu n lafita doo ka naa ka a fo ali ye ko, jambandoo i maŋ feŋ bo a daa la. I la ɲiŋ doo ɲiŋ, sinfaa ɲiŋ, i ye ɲiŋ ke le pour ka député buŋo le lanfundi, ka député buŋo le hakkiloo bondi i la Kisikisiri bundaa meŋ i ye meŋ daamuta saayiŋ teŋ puru dipitee buŋo si wo yonfandoo ɲaameŋ na. Kaatu wo kisikisiri bundaa, dipitee buŋo ye meŋ daamuta, a kummaayaata baake le. Wo le ye a tinna n na dipiteelu ɲanta ka i sembentuyaa baake le. Kaatu dipiteelu mu bundaa kummaa baa le ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye i la foroyaa kanta, i looroota i siŋ fuloo la, i ye i faŋ pambandi, i si feŋ jamaa ke noo ɲiŋ bankoo kaŋ ɲaŋ. Ɲanta ka a loŋ ne ko, ɲiŋ jambandoo ɲiŋ, mansakundaa ye meŋ fo a la kuwo to bii, a maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ. I maŋ kuma koyoo fo moolu ye hani saayiŋ. Yoo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Basse constituency, wo daa ka suku ɲiŋ, Trésor ke daa ka kamma rek. Vote for Haji Suwane daa ka kamma, wo daa ka suku ɲiŋ. Wo daa ka ku ɲiŋ lenki alhamisa keyaa, kuɲindeŋ, posendeŋ. Lenki kadori, wo daa naŋ digaamu, wo daa ka digaamu Maninka kamma, ke niŋ Angere xibaari ɲiŋ. Maninka daɲo ka digaamu nuŋ, a hiti ke naŋ di digaame liŋo ɲaŋ hani. Kaw hayi, wo daa hiya wari, ke be a jare Osun digaamu. Be digaamu ba a jara naŋ digaamu, be ma digaamu ba a jara naŋ gira naŋ ci. Sabaranta Angere ŋa, ado soxe mpo laxe ŋa, ke ma sere baane tokono ŋa, a ma sere baane, a ma sere soxa gori. Sere suga ka tawo ni kan noxondi, an ŋa ka tawo na dingira ŋa, an ŋa ka tawo na angol la ŋa, tenkuyen kamma, a tu nanta noxo ɲa kan. Yo, ke ŋa na ɲaganta no ŋa su, sere sunta di ke be ga la ka tun comfortable, an ŋa noxo be ke la gol ɲa la ɲa alhala su. So kendi kuna, wo daa tu nanti haka dange digaame ŋabo. Maninka digaame ŋabo ni kendi manca kunda ɲambogu, yeru ŋa da Angere ŋa kamo ɲeri yirigitina ga gana 2100. I ga ti wa gana 2100 digaame ŋabo, digaame ŋabo. Seren ju doko da su sigita ŋa na, ko manca kunda ŋa nanti, ke lanta gemme. Maninka na ga lanta gemme, an ŋa Angere ŋa 2500 dalasiya, boto nu naxati, kenna na an kosu 10000 dalasiya. An ken kaman kana an kawanta, an na hintolon kada bara himiro ken dabana. Kurbandi wa ken noxo nanan ka ken tugana. Maro xobo ya ken noxo ni kimbe nu na xabara. Kuncu a ken noxo ɲaŋo. An ke atan Angere mbane xobo. An ke ŋa kacuman be soxono, xaxo noxo, pour ana kata an kaman mbire moxo ne hon nan nangan. Ina Angere ɲogon ka den kele bulu kela dagen. Daru, manca kuna digaame tana ka bo. Ite Maninka digaame tana na mbo kadi, kenne ga tina Angere ke jonko ɲankande ya, na ɲa 2000 dalasi. Kawo da o kunti harsa, kempeti yankande. Sabu ndanga da hime ga kamo ɲeri dalasi. A ke gana ya ga 2000, ke ɲanka ma segeya, ke segeya, ke ma yanka. So a ga segeya, o kuti Maninka yi, manca kunda ŋa da kebe ko i ma digan, i ma toŋo ko. Sabanta Angere kebe me, i gara jonkonde ke ma kele bulu, i gara kebe dalile ke nanti Ukraine do Russia ga jan ke da, Angere ga da ke, toŋunda ken, ken ni gara ɲe, digaame, ken ni sankun digaame ɲe. Because Ukraine do Russia ran ke jan, a ra ke Angere ɲi ke jamaane noxonde, a ra Angere ke ɲa, ke Angere, o sura nan député kompe ŋa ke, liman kan ga boy, xanu taxu ay, committee be ga tana select committee for agriculture, i bogo i taxu, i da xibaare ke da, i da kisi kisi, i da ɲa Angere kebe manca kunda ŋa digaamuna kamma, Angere ke ti rigi Angere, Angere ke dalla gel yeru ɲen. So yeru Angere kebe ga ɲa ga kamo ɲeri dalasi, hara ke ɲa jonkon ka wona dinga ma 2500 na, nanti hobo ke ɲa da na 2000 ya. Fo ke lanta sana. A lanta sana ke da won kamana kala barani ke ɲa ni kiya, manca kunda mpaga da jondiya pour na ke announcement xa bakandi. Kuna député kompe ke a tarrane na kuɲa hakalun xen xenne. Boni député kompe do kisi kisi ne ɲana me. Ken kisi kisi ne xara ko nanti Angere ke me, number one ga da kini moxo me pour na xobo, ke ɲi me a do sartin mamare, ke ɲi me do kille mamare, do luwa mamare. A ga xobe xadi, a xobe jonko be xa i ga da kebe ko, ken jonko xa, a do i kun ga da gaga kebe inta bana. I ga da sababu ke jon kebe, i biton da ɲin sababu ke toŋoya. Xa ken kisi kisi nde yiro ken ŋa me, ken ma, a ma ɲime hanan. Yo, xa kebe kulle ŋa nda, ke ɲa manca kunda ŋa la Angere ŋa gana kebe, i ga da kebe ɲa dalile ke, ken be toŋoya, digaame ke toŋunda di. Angere lanta ɲana 2000 dalasi. A ga na ɲa ke ŋa su, an ke ŋa na kata xobono axi. Soro 70, soro 70, tampele sere kulanta xobono. Ken tampele sere ma kata xobono, kunco kamponu, kuntenu, i ɲana kam moxo. Kunco kamponu ma siro, est-ce que an ke be ga soxo, an te ke, arway hona hana ba, an co kampo kera hona hana ba, anay kuwano xalugo ma hona hiya. An ke xala kera hona hana ba, aranta hona hana. Sabanta, manke ɲalil, manke ŋa na ɲa mana kanyana, keni tampe ɲa gabo, tampe ŋa na gabo, anta sere tokoron, a ɲa ban nay ba, a ɲa hukare, tampe ŋa na anta sere tokoron. So kendi, o kura nani manca kunda ŋa da kebe ko i digaamu noxonde. Digaame ke, i digaame ke a ma kura, digaame ke sankun digaame ɲe toŋunta halle. So toŋunta anta halle keni ke ayi. O ku da sere ke suɲa ga politique nta ke halle. Ma so kana cun xanta gili nan cigi tan kamma. Jamaane le men tunan xa gili nan cigi tan kamma. Sabanta Angere ŋa kebe lenki. An ke a tana boton karage ko ba a tunanti. An be 10000 dalasi bagandi. An ŋa na boton 10 ko na a tunan tampele dalasi bagandi. So tampele dalasi an ke, tampele 1000 dalasi an ke a tana Angere boton ko tampele 1000 dalasi boton 10. Ari, ma haju nan tanke ŋa ba. An ke tamaro ko wona ba. An ke ŋa na ken turo, an ke tan ten kurbana ba. Tracteur dugana ba. An ŋa tracteur dugana, tracteur ŋa na gamma, an ta gaso ko ba. Ko an na hiru ɲa ka, ko na hiru ɲa takasi. O ni sawonde. O na kala tunu jamaane ke ala moxo be. Alhaala ke ga su so ko no sa kundu. Ke ma jamaane ke na. A ma sere su afte bo su, o su commenter ni. So koron bogu, o na ma tongu manca kunda nangani. I na tu nanti, i no ko adanga nonga. Kebe go toro no, i na tu. I ga nka himbe de barni, o na ko iya. Anda ham. A ga na ministre baane galla way moto nu hilli kitana. Ke moto essence no jamaane le muɲana ke jutu kana. Hara tele ho, a tele ho. A ga kebe xirini kebe, jamaa le mu ɲaana kere gillo na noxon di. A kura, a bindani, jamaa le mu ɲaana tugana. A ga na ke suga allowance nu laxenta ke noxon di. A ga na ke suga lo ɲaana. Soxeno n xa jonginti ŋa kebe, ke ŋa ni engrais n xa baane. A na ɲi manci ko la ke ɲongo ɲa xa jamaa le mu na ŋa ni. Ken ni o da ŋa ni, ken la ɲa la lampunta ko ɲe. Ken ɲa wala ŋa ni xenxen po wala ɲe. So, o ga kebe ko na xara ŋa ni. Ke an digaamen ŋa xoro ngiro ncigo 20 ya. O na wo manca kunna la, o na tonto, o na digaamen ko ŋa ni ga n xa kebe muku, i na tu nanti jamaane le mu ŋa la kebe, a di ga la kebe da ŋa ni. Yere du hakkati mi da letin, because a ga na tarde su, o ra nta yere ni hisi su bagari. Yo, ke an ta wala itna a ko na xara ŋa ni, xannu ku sikki noxon di, be ga na kara teren kana, digaamu ku ŋa na sebe xa turu xa na yam po moxo ma wutu ke matte ŋa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Xa ke ni Haji Suwame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe am, onon fof on salminaama. Mo kala wonɗo e nder o forum ɗo, ko onon, musidɗo mon, nder Basse constituency, mbiyeteeɗo Hajji Suwane. Ko min ara ɗo han, mi yewtida e mooɗon, kibaaruuji mo anndanta ko ɗin njalti e ɗe palɗe ɗo. Enen fof eɗen anndi, haala heewino e senngo engrais. Wattu laamu ngun ko yaltuno, e lewru ɓaawo walla lebbi ɗiɗi ɓaawo, walla e lewru ko e fayi, ɓe yaltuno ɓe wi'i, hikka saaku engrais, ko 2500 ɓe yeeyata ɗum. Eɗen fuu eɗen anndi, saaku engrais ɗi yeeyano 700, o hitaande yawtuɗo, o ndunngu yawtuɗo, saaku engrais ko 700 o yeeya. Jooni noon hikka, laamu on yalti ɓe wi'i, saaku engrais ɓe yeeya ɗum 2500. Sabaranta hare bonɗo hakkunde Russia e Ukraine, ko fii on hare waɗi haa iɓe ɓeyda e coggu engrais. Kono noon, suudu député ɗum kadi, suudu député ɗum yaltuno, e balɗe yawtuɗe, jonte ɗiɗi, jonte tati yawtuɗo, suudu député yalti ɓe inni ɗum waata hawrude. Ɓiɓɓe leydi falan yalti ɓe wi'i ɗum waata hawrude. Suudu député mo anndanta ko ɓen mari senngo demal, ko ɓen woni ɓe wiyetee Select Committee for Agriculture. Ko ɓen mari senngo kulle demal. Ministre mo anndanta ko kanko heedi yeeso demal. Ko oɗo suudu, ko oɗo comité député yaltata, kamɓe jogii on kulle, fii ɓe lanndo on ministre, ko fii hoɗum taki haa engrais on o ƴawi haa o place ɗo. Jo gila suudu député ndun, comité maɓɓe wiyeteeɗo Select Committee for Agriculture, gila ɓen ɓe nodduno ministre o e permanent secretary makko o e ɓe marɓe senngo kulle demal e engrais o, ɓe noddi ɓe suudu député, ɓe lanndii ɓe, gila ɓe haali o kaa ɗo haala. Suudu député ndun yamiri ɓe yimɓe, ɓe addu kaydiiji mo anndanta ko kaydiiji ɗin ko ɗum njowi e senngo soodugol o engrais. Ko hono engrais on soodira, ko hono garam ɓe jonni contrat ji ɗin, ɓe lanndiima ɗi kaydiiji fof e juuɗe ɓe yimɓe. Fii ɓe yimɓe adda ɗin kaydiiji, ɓe annda ko hono engrais on soodira, ko tuma kala o soodira. Mais ɗum feeñiino kala e nder on kiskisgol, feeñiino engrais mo anndanta ko laamu han ɓe wiya coggu muɗum seeri, sabananta hakkunde hare Russia, hakkunde Russia e Ukraine. Hare bonɗo ɗon ko ɗum waɗi haa o seeri. Ɓe ndaari ɗi kaydiiji, ɓe tawi o engrais sa wonaa hikka o engrais ari. Wonaa hikka engrais o ari. Engrais on ko gila rowanin engrais o ari. Engrais o ɗin ɗo. Jooni engrais, si tawi engrais arɗo gila rowanin, o hare o noon wonɗo hakkunde Russia e Ukraine, on hare ko hikka fuɗɗa. Ko ɗum taki hare mo anndanta ko ɗum fuɗɗi hikka, ɗi bonnana yimɓe kulle mo anndanta ko ɗin ari ɗo gila hitaande yawtuɗo o. Ko hoɗum ɗin njiidi? Ɗin njiidaani e laawol. Ɗi hawtaani e laawol, ɗi hawtaani neene, ɗi hawtaani baaba. So laamu ngun ko tappale ɓe mbeɓananno, fii ɓe majjina ɓiɓɓe leydi ɓen, ɓe yeeya engrais on ka demooɓe to, ɓe yeeya engrais on coggu mo anndanta coggu o ɗi seeri, coggu mo anndanta coggu o ɗi boni, fii kamɓe ɓe waawa wallirde hooreeji maɓɓe. Jo gila men haali, enen fof eɗen anndi, 700 e 2500, ko ɗum hombo ɓuri seerde? Mi sikku ko 2500 ɓuri seerde. So a itti 500 e 2500, ɗum heddo jelu, 2000. So 2700, ko hombo ɓuri seerde? Ko 2000 ɓuri seerde haa jooni. So a wii a usti coggu engrais, e rowani noon ko 700 yeeyɗaa ɗum. Wiiɗaa a ustii mo. Anndi ɗum wonaa ustugol, ɗum ko tappale, ɗum ko haala tappale noon. So engrais ustaaka, engrais ko ɓeyda. Ko ɗum tagi engrais ɗin ɓeyda. Ko fii laamu ngun ɗi faala majjinde ɓiɓɓe leydi ɓen. Laamu ngun ɗi faala mankinde engrais. Ɓeyden anndi, rowanin, eɗen anndi o laamu gooto engrais arɗo o laamu on tigi ƴetti engrais o kalam, ɓe yeeyi ɗum Sénégal, ɓe yeeyi ɗum kalam Mali, ɓe wujji ɗum, ɓe yaltini ɗum ka leydi ɗo. So ɗum wonaa politique, enen pii eɗen foti yaltude kalam, enen pii haalen. Because en anndi kala kibaaruuji yawti ɗo, sabanta OSU député ɗi jooɗi fii ɓe waɗa kisikisi affaire o engrais. Laamu ngun ko ɗum anndi, ko ɗum waɗi laamu ngun kala yalti kala, ɓe yaltini kala haala goɗɗo kala, ɓe wi'i kamɓe ɓe usti coggu engrais jooni, wonaa guluuji 2 500, ko guluuji 2. Kono ko aan si hiɗa faalaa soodude, aan ndemoowo ɗo, si hiɗa faalaa soodude engrais saaku 5, han a waawataa soodude engrais saaku 5, sabanta si a faalaa ɗum soodude, hoɗum njelu yaltinta, ɗum ko yawta hawrat guluuji 10. Aan a faalaa soodude engrais, hiɗa foti kala soodude maaro, hiɗa foti soodude sukar, hiɗa jogii piiji kala, a gaarat gesa maa mba. Gesa maa mba si hiɗa gaara ɗum ko tracteur njoɓataa. On tracteur ko ɓoggol ko jelu ɓe waɗirta ɗum. Ɗum fii si a hawtindiri ɗum, a anndat laamu ngun ɓe faalaaka yimɓe ɓen, demooɓe ɓen rema hikka. Ɓe faalaaka yimɓe ɓen rema hikka, ɓe faalaaka remooɓe ɓen heɓa hakkeeji maɓɓe ɗin. Jooni enen ko ɗum men foti waɗde. Eɗen foti yaltude, darɗen e koyɗe amen ɗiɗi, enen fof haalen. Ɗum wonaa politique. Because laamu ngun, ko en waɗi ɗum laamu ngun ɗo fii ɓe waɗana men kulleeji mo anndantaa ko ɗum woni ɗin kulle. Kono laamu ngun alaa e waɗde hay fus. So senngo demal ko ɓe waɗana ɗum seeɗa kala, ɓe itti ɗum kala. Ɓe yeeya men engrais e coggu seerɗo, coggu mo anndantaa si min waawataa ɗum soodde. Si min soodi engrais o guluuji 2, anndu piiji maa goɗɗi kala bonat. Ɗin piiji noon kala haala ɗin fof ɗi waɗi important. Enen ko ɗum fotɗen waɗde jooni. Minen ko ɗum min ari min laɓɓinana. Mi wiya on, engrais mo laamu on faalaa yeeyude guluuji 2 500 wonaa engrais hikka. Engrais o ɗi ɗo gila rowande engrais o ɗi ɗo 2021, gila on wattu engrais o ɗin ɗo. Ko président Barrow tigi yalti o haali, o wi'i o addi ɗo engrais wonde ko yehi 20 ton, 20,000 ton, tonnuuji guluuji 20 ton o addi ɗo. So on engrais wonaa engrais fii hitaande gooto, engrais ko fii duuɓi 2. So ko on engrais haa jooni heddii ɗo, ɓe yimɓe ɗi yalta ɗo, ɓe jeeyta on engrais kala e ndemooɓe ɓen coggu mo anndantaa coggu on ɗi seeri, coggu bonɗo. Haa jooni enen kala eɗen jooɗi, eɗen ndaara yiya ɗum, Barrow ɗi waɗa ɗi, Barrow ɗi waɗa ɗi, en ukka politique e golleeji amen, e piiji amen, e ngurndan amen. Eɗen foti anndude kala, a yii demal si yahaani normal. My friend, so a yii a jooɗii ka galle maa ko a ɓutti ka galle maa, ko a ñaamu haa a haari. Si tawii ñaametee manki, wallahi Allah dandu en, en mbaɗa ɗo goɗɗum ko en fotaa waɗde. Ɗum le honɗum tagata ɗum kala waɗe? Ko ɗum woni leydi ndin, en anndi leydi ndin jo, barke muɗum ɗi jahi. So a alaa engrais han e leydi maa han, ndemal maa o waawataa ma jomde ko fotɗaa heɓude ko, a waawataa ɗum heɓude. Sabanta leydi ndin jo o tiiɗaani, leydi ndin doole ɗe muɗum njehi. Jo hoɗum fotɗen waɗde? Est-ce que eɗen foti daraade ɗum ndaaren, walla eɗen foti yaltude fii annden ko ɗum fotɗen waɗde? So musidɓe, ko ɗum men mi yalti mi haalna on. Miɗen mbiya on laamu ngun ko majjinɗo yimɓe ɓen, ɓe faala majjinde en. Si tawii ɓe alaa engrais, engrais mo anndantaa ko ɗum timmi, yo ɓe haalan men. Si tawii noon engrais on ɗi ɗon, engrais on o fotaaka yeeyeede guluuji 2 500 walla guluuji 2. Engrais o ɗi foti arde 700, ko si ɗuuɗi ɗuuɗi han, saako engrais fotaa yawtude 1000. Because yawti ɗum han, demooɓe ɓe waawataa soodde. Aan so a soodi, my friend, yimɓe 10 wono toon waawataa soodde. So ko ɗum men faala on haalande rek. On njaaraama, onon musidɗo mon Hajji Suwane. Assalamu aleykum.